Reprezantan lapres, bonzour, bienveni e mersi pou zot prezans. Nou finn fer enn tourne pou mobilizasion 1er me, Rinek. E mo bizin dir ki nou finn gagn antier satisfaksion partou, tou sirkonskripsion ki nou finn ale, kongre, miting, finn enn gran sikse. Malgre ki ena zournal, li touzour trouv ant 250 ek 300 dimoun. Me mo krwar, bann dimoun ki get lor Facebook, video ek foto, zot kapav tir zot prop konklizion, si pa gagn zis 250, 300 dimoun dan bann kongre, bann miting. Azordi, kouma mo fek dir, nou gagn antier satisfaksion, sirtou parski nou konvinki ki mazorite de lapopilasion finn koumans pran konsians de seki pe arive dan pei, ki manier pei pe al koule, e ki manier zot bizin pran zot responsabilite, kouma mo finn fer rapel partou, ki an 82 ti sov lepei avek enn sanzman ki ti amene dan gouvernman. E azordi, nou pe al ver mem sitiasion, akoz sitiasion redemann enn sanzman, e lapopilasion, nou santi, pe prepar li pou amenn sa sanzman la. E ankor nou finn konstate lor terin enn gran sinerzi ant bann militan MSM, MMM. E azordi, sir terin, nou pena zis sa lafors de bann militan, me osi, kouma mo fek dir, boukou bann partizan dikote gouvernman, ki li Travayis, PMSD, inn koumans kit le de parti di gouvernman e pe vinn ver nou. Tousala montre klerman ki lepei pe prepar li pou enn fwa pou tout debaras li de sa rezim. Sirtou mo apel li rezim travayis, parski, kouma mo abitie dir li, se kiltir travayis ki amenn lepei ver ledeklin, ver limoralite, ver presipis, ver bankrout. Azordi, sa gouvernman la, li enn gouvernman, dan so fason azir, li absoliman kouma enn mafia. Nou finn trouv li dan plizier instans. Nou get lafors polisier, kan bann polisie fer zot travay e ki zot oule fer li dapre lazistis, dapre ladrwatir, sa bann polisie la, zot vinn anplis, zot pini, e rezilta, konsekans, se tout lafors polisier konpletman demobilize, e nou finn konstat sa dan sa gran inondasion ki finn ena dan Port Louis, labsans de lapolis lor terin, se nek for tar ki bann polisie inn koumans paret lor terin. Azordi, kan nou get kote mers, imoralite, abe nou trouv sa lexanp ki seli ki alatet le Premie Minis pe done, me absoliman, kouma dir, enn kiltir makarena ki pe propaze dan lepei. Sa gouvernman la, gouvernman travayis, li absoliman, kouma dir, enn lekip mersener. Le Premie Minis, li, seki li oule, e seki so gouvernman, so bann minis pou sa fer, se fer tou mem si bizin koz, mem si bizin indir lapopilasion an erer, montre ki, apre tou, Navin Ramgoolam, se enn gran Premie Minis, ki napa ena so segon. Zot fer tou pou eliminn zot bann adverser dan politik, aste otan transfiz ki posib pou mintenir zot o pouvwar, e osi enn lanvironnman kriminel ki pe kree par sa kiltir travayis la. Nepli travay an faver lapopilasion. Apel zot Parti Travayis, me nepli travay pou travayer. Nou finn trouv resaman lexanp, lamannman ki inn amene a lalwa di travay, akoz enn drwa fondamantal de travayer, iltim resor, se lagrev ki finn anleve. Ena apepre 30 000 travayer finn perdi travay se dernie zane gras a lamannman ki ti finn fer a lalwa di travay, akoz patron kapav ranvoy bann travayer a zot giz e pey zis enn mwa, enn mwa saler. Nou konsider tou sa kriminel, li kont le drwa fondamantal de bann travayer e, natirelman, Parti Travayis, sipozeman, se enn parti de travayer ki sipozeman lit pou le bien-être de travayer. La, nou finn trouv sa inondasion ki finn ena la. Gouvernman, enn gouvernman responsab, ti pou sey fer tou pou konn laverite kifer finn ena sa inondasion la, pou gete si pa finn ena iresponsabilite, linpridans ou neglizans. Me sa gouvernman la, kan nou pe demann enn komision danket, li pe zwe sove e li pe sey fer tou pou ki laverite pa koni di gran piblik. Ki sa zafer la, li tegn dan lobskirite. E Navin Ramgoolam mem finn ena le kilo, pas boul, li finn sey mem akiz mwa ki mwa mo responsab de seki inn arive. Answit, li dir minisipalite de Port Louis ki pa inn fer so travay. Minisipalite, set semenn, nouvo konsey, lemer inn vini la, bann la inn la set bann ane, 300 tonn debri tire, kouma dir 300 tonn debri la dan 3 mwa, dan 2 mwa, ki inn akimile. Anfin, mwa, mo repet li e mo pe dir li partou, si sa Premie Minis la enn vre zom, si li ena fiel, ki li donn enn komision danket. Parski nou, nou pare, si nou koupab, be vinn trouv nou koupab. Me twa, si to inosan, ki to pe per? Ki to zwe boure? Mo espere li gagn sa mesaz la. Leadership Ramgoolam. Anfin, nou koz leadership, me demann mwa ki leadership li ena sa. Selman, pa kone kikfwa dan lepase, ou kone, nou, nou dir kan dimoun mor, lekor la ale, me nam la, li pran nesans dan lot lavi, me dan so bann lavi avan. Kikfwa li ti fer inpe dibien. pou ki malgre tou so banditism ki li fer isi, dimoun inn fer li konfians, fer li vinn Premie Minis. Li enn Premie Minis, pou koumanse, ki donn bann move lexanp. Li enn Premie Minis ki pa fouti pran desizion, li les sitiasion pouri. E enn ka flagran, se sa inondasion la. Tou dimoun koz rapor Ziz Domah. E si le rapor ti pran o serye bann rekomandasion, ti implement, azordi, probableman nou pa ti ava finn ena 11 lamor dan sa inondasion. Me le Premie Minis limem dan enn gran parti responsab. Azordi, swadizan, li an dey. Li an dey. E li dir ou li pa pou fer 1er Me parski li an dey. Mwa, mo ransegnman, se ki li ti dir so bann zom al lor terin, tap terin, gete ki pozision. Aparaman, feedback inn gagne, zot dir dife lor terin. Alor, li boure ankor enn fwa. Eskiz mwa, mo servi lemo boure, parski sa le vre kreol. Alor, li dir ou, li an dey. Li an dey, me li pa enn sa bann lanterman la, li pa inn asiste. Me lanterman madam Margaret Thatcher, sa li inn ariv Lond, London boy. E isi, ena siklonn dan Rodrig. Nou bann frer e ser Rodrige inn soufer. Si mo ti Premie Minis, mo ti pou al rann enn vizit Rodrig, olie ki mo al get madam Thatcher. Ankor si madam Thatcher ti ankor in office, kouma dir koze li ti ankor Premie Minis. Apre konbien bann ane, li nepli Premie Minis, nanye, li trouv inportan, e seki mo trouv pli komik. Mo ti get lor BBC, seremoni ki ti pe fer lor lanterman. Montre tou bann VVIPs ki ti prezan, bann Premie Minis, bann prezidan, tou sa. Mo pa trouv figir Ramgoolam ditou laba. Ditou li pa paret. Answit, ti lir enn lalis osi de tou bann VVIPs ki ti prezan, dan tou bann nom ki mo'nn tande, mo pa tann nom Navin Ramgoolam ditou. Mo dimann mwa si pa li inn asiste mem fineray. Mo dimann mwa, mwa, mo poz mwa lakestion, si pa li pa pran sa kouma enn pretex pou al Lond, pou al okip so bann zafer. Pou al gete akoz Bangalia inn met larzan, tousala, si pa tou korek. Se sa ki fer li al Lond. Se sa mo konklizion. Kan ou trouv dan pei, skandal apre skandal, ou trouv bann institision, kouma dir, mor, nepli pe fonksione. E enn pake pe vinn koz bann foste, bann mansonz, zot pretann ki zot pa ti okouran de bann zafer ki pe fer ouvertman dan pei, pe met gran, gran advertisement. Answit, kan ou trouv madam Ramloll, toultan li sourian. Tou sa zafer pe arive la, ou pa trakas li ditou sa. Mo dimann mwa, si pa finalman, nou la pa promet li, si pa ki li pou sorti ladan nil. Me dapre kouma ki fer li res sourian toultan. E li dir, ariv, li ariv, mon ser, mo al fer 2 an prizon, me mo pe sorti miliarder. Alor, ki li ena pou trakase? Ala mantalite ki pe kree dan sa pei la.